A todos, ¿cómo están? Un saludo desde aquí de Los Ángeles, California. Me estoy reportando con ustedes. No tenía teléfono, pero les quiero enseñar algo aquí. Quiero que vean esto. A ver qué tal les parece. Vean. ¡Tarán! Hola, ¿cómo están? Miren este cachorrito. Son rasca husky. Miren. Hola. Están bien calentitos. Mira, este es en Chaladomas. Aquí están los perritos. Vean en una caja como los tienen. Pobrecitos. Ay, pobrecitos. Los cachorritos. Vean. Estoy aquí en la casa de unos amigos del trabajo. Y ellos tienen estos perritos acá. Y wow. Bien divertidos los perros. Tienen su chamarrita. Todo acá. Vean. Vean. Vean cómo son. Husky. Muy bonitos. Vean. Este está dormilón. Despierta. ¡Ey! Despierta. La que levanta. Este es muy dormilón. Mira. Miren. Este. Anda. Aquel sigue durmiendo. Y ya tenemos mucho sol. Desen cuenta. Vean, vean. Vean esto. Los perritos. Esto está chulo. Miren qué bonito. Un chiquito, pues miren ese dormilón. Sigue durmiendo. Despierta, despierta. Vean. Y sigue durmiendo, pobrecito. Y no se pone almohada para dormir. Voy a poner de esto. Ahí está tu almohada. Ese sigue durmiendo, Son muy dormilones. Como les digo, estos son cachorritos. Y aquí estamos. Muy bonito. Bueno, seguimos viendo, sigo subiendo otro video. Bueno, ya despierten bien y ya estén caminando, porque ahorita está aquí al lado. Aquí en la casa de Kevin. Grabando de la casa de Kevin. Sus cachorros. Bye, cuídense, que estén bien.